Hai guys, welcome back to my YouTube channel. Jadi di video kali ini aku bakal buat squishy tag, buat video tentang squishy tag yang dibuat sendiri seperti judul yang di bawah. Kalian tahu kan? Tapi jangan lupa klik like, subscribe channel aku dan komen ya guys. Daripada kelamaan, just keep on watching. Squishy yang pertama ini squishy Gudetama. Tapi aku nggak buat tagnya, tapi aku pakai ini baucennya. Kalau nggak salah namanya sih baucen ya. Squishy Gudetama. Ini belakangnya nggak kelihatan ya, ada kayak ada kayak garis-garis. Itu tempatnya Gudetamanya, tapi Gudetamanya udah hilang. So ya, next guys, I Bloom Peach yang mini. Ini udah defect banget tuh, udah cracks tuh. Oh my goodness, ini kayak dicopotin sama adik aku, tapi gak apa-apa. Ini belum peach ya guys, ini tagnya. Next guys, ada ini squishy pink. Aku nggak tahu namanya, by the way aku nggak tahu namanya ya. Ini ada tagnya, aku buat aja squishy pink, pink squishy atau squishy pink, gak tau lah. Next guys, squishy cotton candy. Kita buka ya guys. Ini squishy-nya. Ini aku mau taruh sprinkle. Ini tagnya squishy cotton candy. Kalau nggak kelihatan maaf ya guys. Oke, next guys, Hello Kitty Cake Roll. Aku bakal buka ini supaya nggak jorok. Aku bakal pakai ikan ini gitu supaya nggak dirty. Ini yang hijau. Slow banget. Tuh, slow kan, tapi gak begitu slow ya, gak slow banget. Nih yang pink ini memang betul-betul gak slow gitu, tapi dia lumayan slow lah daripada hard banget. Tapi ini hard juga, tapi gak hard banget. Next guys, 2 emoticon ban yang pink. Ini tagnya aku buat satu karena kan emoticon ban ini tagnya untuk berdua. Ini yang gambar nangis gitu, ini kayak air matanya pink gitu. Kalau yang ini dia kayak gini, yang kayak lidahnya itu kayak keluar gitu. Next guys, kita buka. Ini yang donat, aku taruh sprinklenya cuma di gini-gini sedikit aja gitu. Ini belakangnya. Ini tagnya. Donat squish. Next guys, banana. Kita buka packagingnya. By the way, ini memang udah kayak gini warnanya gara-gara udah lama gitu. Tapi kalau di kamera itu kayak cerah banget warnanya, padahal enggak ya. Aslinya no. Beda banget. Ini tagnya banana. Next guys, ini packaging yang tadi aku pakein crispy packaging. Next, ini packagingnya dan squishy-nya adalah croissant squishy, kayak lantarnya tuh kayak jadi biru.
Ya kan guys, kalau misalnya ada squishy-nya bakal jadi biru. Ya kan guys, jadi biru. Hah, jadi kayak cool gitu. Padahal aku nggak taruh editan gitu ya. Aku cuman pasti taruhnya musik. Mungkin karena depannya gitu ya. Ini tagnya croissant squishy. Next guys, sebelumnya ini packagingnya. Kemarin aku nggak buat halnya, tapi aku nggak tunjukin packagingnya. Itu ada di channel aku, kalau mau tengok bisa lihat ya. Squishy haul, tapi aku nggak kasih lihat packagingnya karena packagingnya kemarin itu udah terampar-ampar gitu, jadi baru ketemu sekarang. Next guys, sebelumnya aku kasih tahu ini yang terakhir squishy-nya dari semua yang paling aku suka. Ini yang paling aku suka ya guys, paling jumbo. Ini guys, ice cream. Aku ada packagingnya, tapi packagingnya kayak crispy gitu. Ini memang dari sananya, dari aku belinya kemarin kan ada aku nggak buat haulnya kemarin. Ini ya, besar gede gitu ya. Aku bakal buka. Ini ada tagnya, squishy ice cream made in Indonesia. Ini nggak kelihatan ya, susah banget bukanya. Ini guys, squishy ice creamnya. Ini cornnya, dan ini tagnya. Okay guys, thanks for watching this video. Don't forget to click like, subscribe di channel aku, dan komen ya guys. Daripada kelamaan, bye. Bye guys, see you next video.